Канаш районӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр. 25 шкул автобусне тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Вӗсем паян тесен паян ҫула тухма пултараҫҫӗ. Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче вара хушма пӳлӗм хӑпартаҫҫӗ. Ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗн ӑна юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче туса пӗтермелле. Кун пирки пире Канаш телевиденийӗ пӗлтерет. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Канаш тӑрӑхӗнче ултӑ программа пурнӑҫланать. Уйӑрса панӑ нухратӑн пысӑк пайне спортзалсене ҫӗнетме янӑ. Улшӑнусемпе вӗрентекенсем те, ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Чылай шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ пулсан Вӑрӑмпуҫӗнче хӗрӳ тапхӑр. Спортзалпе апатлану блокӗн хушма пӳлӗмӗсене хӑпартаҫҫӗ кунта. Пире валли ӑна тума 25 миллион укҫа уйӑрса пачӗҫ. Ӗҫсем май вӗҫӗнче пуҫланчӗҫ. Паянхи куна ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пищеблока ӗнтӗ купаласа пӗтернӗ теме те пулать. Витмелли кӑна юлать. Тата шалта уйрӑм пӳлӗмсем тумалла. Спортзала та тепӗр 2 метр купаламалли юлчӗ. Йӗри-тавра халӗ тирпей-илем кӗртес ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 83 ача килӗ. Пӗтӗмӗшле вара кӑҫал Канаш районӗнче 3000 ытла шкул ачи парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ пӗрремӗш класа каякансем.